Tänan, härra president, lugupeetud kolleegid. On väga positiivne, et komisjon on teadvustanud probleemid, mis puudutavad Euroopa töönõukogu, mis puudutavad vajadust konsulteerida ja teavitada töötajaid olukorras, kus ülemaailmastumise tingimustes on paratamatu ja loomulik teatud ümberstruktureerumine majanduses. Nii nagu ütles eelkõneleja mu vasakult käelt, olen ma täiesti nõus sellega, et väga oluline on konsultatsioon. Mitte ainult konsultatsioon, vaid konstruktiivne ja positiivne teabe jagamine on väga tähtis. Siin on rõhutatud sotsiaalse dialoogi vajadust. Aga täna ei ole Euroopa Liit enam 15 vana demokraatiaga riiki. Meid on 27. Ja minu riigis näiteks kuulub ametühingutesse, kes oleks ju loomulik osa sotsiaalse dialoogi ühe poolena, umbes 5% töötajaskonnast. Töötajaskond omal vabal tahtel ei ole ametühinguga liitunud, selleks on omad põhjused ja üheks põhjuseks on kindlasti, et nad ei näe ametühingus jõudu, kes nende huve kaitseb. Ja kui nüüd ühtset õigusraamistiku ja õigusnorme komisjon ette valmistab, siis sarnane olukord on veel väga mitmetes ja mitmetes liikmesriikides. Ja ma palun, et seda arvestataks, muidu saame mitmete riikide jaoks õigusakti, mis jälle ei toimi ega rakendu. Aitäh!